Welcome to my channel. Video kali ini saya akan berbagi bagaimana cara mengatasi bayi batuk pilek. Hai semuanya, semoga dalam keadaan sehat ya. Yang lagi demam, sakit batuk pilek seperti aku, yuk ikuti tutorialnya dengan panduan mengobati secara alami. Semoga bermanfaat dan kita semua dalam keadaan sehat. Untuk bahan yang digunakan, siapkan 3 siung bawang putih, minyak sinergi, lalu minyak telon. Untuk minyak telon ini bisa juga kita gantikan dengan minyak kayu putih. Lalu 3 siung bawang putih tadi kita bakar sampai matang ya, agar tidak bau saat digosokkan ke anak kita. Nah, 3 siung bawang putih tadi lalu kita buka, kita kupas seperti ini, lalu kita tekan-tekan dan kita hancurkan ya, memakai garpu atau bisa memakai apa saja ya, atau sendok, tangan juga bisa seperti ini ya, sampai getahnya itu keluar. Ini tuh baunya enak sekali ya, herbalnya itu terasa. Nah, setelah halus seperti ini, lalu campurkan minyak telon secukupnya saja. Setelah itu minyak sinergi atau minyak but-but. Jika tidak ada minyak ini juga hanya minyak telon bisa ya. Sekarang kita baluri dan sambil memijat-mijat bayi kita. Diawali dengan bagian perut, dada. Untuk bagian dada ini kita pijat secara menyilang seperti ini ya. Tujuannya diberi bawang putih ini agar bayi terasa hangat dan mengurangi rasa batuk pileknya. Untuk bagian perut bisa kita pijat seperti bentuk love ya. Lanjut ke bagian tangan. Setelah tangan, lalu kaki. Jangan lupa saat membaluri membaca sholawat ya, atau sesuai doa agama masing-masing. Jangan lupa panjatkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala bahwa setiap penyakit itu pasti ada obatnya ya, dan setiap rasa sakit juga pasti bisa sembuh. Moms, jangan panik ya jika anak kita terserang batuk pilek. Kita juga bisa mengobatinya secara alami seperti ini. Jadi tidak sedikit-sedikit minum obat dan tidak ketergantungan obat. Tapi jika batuk pileknya itu sudah parah, sudah melebihi 1 minggu, bisa menghubungi dokter. Nah, untuk melakukan pijitan ini dengan menggunakan bawang putih, kalian bisa merutinitasnya setiap pagi, siang, dan sore. Untuk pengobatan terapi secara alami ini kita harus sabar ya, jadi tidak instan. Saya melakukan ini sudah 2 hari dan alhamdulillah Bibi Sabira sudah mulai hilang batuknya. Nah, kita pijat dengan lembut seperti ini. Nah, untuk membantu membuang dahaknya, bisa kita tengkurapkan bayi kita dan tepuk-tepuk sedikit bagian punggungnya seperti ini ya. Setelah dipijat, nanti akan keluar dahaknya melalui hidung dan mulut. Jika tidak keluar, bisa juga dia keluar melalui pupnya ya. Nah, terlihat ya, dia bisa mengeluarkan ingusnya dari hidungnya. Lalu angkat bayi kita seperti ini.
ini. Biarkan sejenak dia merelaksasikan badannya. Setelah rileks seperti ini, untuk sejenak lalu kita bisa lanjutkan dengan sedikit duduk dan dimajukan ke depan seperti ini ya. Nah, kita tepuk-tepuk kembali bagian belakangnya. Dah selesai. Semoga video ini bermanfaat dan terima kasih sudah mendukung channel ini. Semoga kalian sehat semua. Jangan lupa klik tombol like, dan jika subscribe-nya masih merah, kalian tekan. Jika lonceng ini masih berwarna putih, kalian tekan. Jika kalian sudah subscribe, maka tidak berwarna merah lagi. Terima kasih. I thought I would never be fine.